Hey guys, ndicela ningandivi wrong man. Ku-Friday I know kubhizi kuvalwe nezikolo nabamama ba-over 30 bazawutroka abantwana baye kwamakhulu for i-holiday. Abanye ngapha banee-plans ze-weekend away nabantu babantu. Awuzulibala ubhebhi eyosupport ifriend yakhe iye emngcwabeni ngapha elusikisiki. Kanti hayi sasimenxe usibu from the office sihleli apha sibambe apha the whole fucking weekend. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Hey andiyazi apha kwidaki noba sinana laa nto kuthiwa yi-intervention. But ayikhona man xa nimbuza lo uthi uphuma nini eclosetini. I'm having cash, I can take your bitch. Noko ngu-2024 ngo-guys si-progressive asajaji mntu. I'm good. Umntu unosikabe le nto afuna uba yiyo mos engekawi anye nalaa closet azifihle kuyo. Naba nosomgaga fonini babe ngamapharapara kusarafini. Namhlanje banabantwana abadala abanomama abayi-2. But ke wethu guys kusemhlabeni apha manyazi umntu makabe le nto afuna uba yiyo as long as uba yena happy ngesiqu sakhe. Andiyifuni mna imali yamankazana amaye kubetha ugobe everyday kule social media njengalo. Ithoka buhlungu enhliziyweni uyamvela yabona lo uyagowa. Makeyekwe mtshana, andiceli nemali kaRizla.